Kesek nema ji mirşido zalima, em ketin wextê va zalima. Zalimine Xwedê nenas, zulmê dike bê hed qiyas. Ji dînê min re nema esas, hemd û senax navê te re. Pakî nema dîn bû melûl, kanê Muhammed, kanê Resûl. Hemd û senax navê te re, şikrê dikim navê te re. Ma ti bişnas, ti kom î, ti koncî dew ra bî, ti ça omê dinya, heyat emir xwu heyat êr. Oca ra heta bîyayîş ti û heta êr. Mar tê qisê bik. Heyat xwu ser. Belê, ez Marîvan Tavz, ma Tavz ra ye. Belê. Ondan sonra dewa ma o wextan Eskarê bî. Eka degîş kerd, von Sarmaqaya. Degîş kerd nopa, namê nopa wa. O heyatî ma, ma oca ma ze bî, ma oca a dewe ma Homê ma xilq ma kerd, ma oca bî omê dinya. Belê. Ondan sonra ma oca de yaşamış bî, umir ma oca viyarna ra. Ma oca dewe de mend, ma wiştê we ma şiyen, ma vor retê sêr sibê vor varên, vor zaf varên. Belê. Ondan sonra Allah nimet dên, vor holê, ma retiye vor, cehedê retiye, ma heywan ma berdîye, gê, mangê, bezî ma berdî aw ser verîyenî, aw dên ci, aw werdîye, ma ardîye kî. Tabî bon vor varên banan ser, ma ban ritiye yo qama çengelik vor varên. Yo qama yo çeng. Ma şen ma ban ritiye sêr sibê şen heta şan ma var ma ban ritiye. Sêr sibê heta şan. Ondan sonra gava weşî bên ay dewij amên ma new destên amên ma dîwan kerdiye, ma muhbet kerdiye, mesele vatiye. Ondan sonra kam xo dînê xo persêne, ene eger nimajî rî persêne, rojî rî persêne, ondan sonra ruknî îmanî rî persêne, ondan sonra çîmî xo rî persên, dînê xo musên. Eger yo mala te bibî, ci ra persên. Hecî, qisê ti binena, qisê ti şeker. Belê. Eka televîzyon esta, radyon esta, telefon esto, her kes televîzyonê xo seyr ken, telefon xo de heme çî zaten telefon de est. Belê. O wext şondonî şima niştîn ro, exleb şima xo çitê ser qisê kerdîn, dîwon şima dehkerê, dîwon şima çita? Exleb ma niştê ro, wexto ma niştê ro ma şamê xo wêde, nan dêne ma, şam ma wêde, ma vatê şamî. Ma vatê şam ze wêde. Ma wêrdê bad ay ra, ondan sonra mesele vatê. Kam çita mesele bizano, mesele vatê, yanî gayet hikaye vatê. Hikaye bê vatê. Hikaye vatê, her yo, yo heft dor nîyamên yoyî. Ondan hikaye vatê, pê memnunî bîyane. O ma tira baş omên dîwan kotê şand, en ze wexto bên kunî ra wexto ra kot şand, dewijan her yo, yo di tên berdî kê xo. Berdî kê di mizafirî xo. Yo mîyemon bibên? Yo mîyemon bibê. Yo, şen yo kî, ena wextê ra kotê şen bîyen vilê. Ha, dewijan î dawet kerdîn, dawet kerdî berdî. Dawet kerdî, her kî yo di tên berdî. Belê. Ondan sonra sêr sibê ra omên yo ca. Xatir waşte dên ra şiyene. Ondan sonra o qedere ma derbas kerd. Eger se ma, tabî o wextan însan kotê horîyes, horîyes be vor varê. Belê. Hêwik hot tên kotê horîyes, hot tên kotê horîyes. Ondan sonra lekan ma kerdê pê, lekan bi, dar ên tede lekanî, ma kerdê xo pê, ma kerdê xo pê, ma çuwa xo girotîye, çuwex muwex çî bi, ma dên xo ra şeken, ma gel çend çuwex bi. Ma dên ra ma şen tira vaj, ma heward şen, ma şe horîyes ra vêtîye, ma şen mezel kerdîye, berdê defin kerdîye, tazayî persêne, hîrê roj ma o ra tazayî bîya, bad hîrê rojan ma amên kî. Ma verco nîyamên kî, ma hîrê roj ca edet ma o. Hîrê roj ma ê huêr tazayî het bîyen. Belê. Teselî deyên ci, tabî zaf xem kerdê. Ma het bî nêçe, ma niştê ro, ma zerrî persên. Belê, belê. Ma dên ra ma amên kî, tira vaj. O qedre ma vîyarnên ra, hol ib, o wextan hol ib zê kê. Hol ib zê kê. O wext yon eka? O wext hol ib. Çira? Sebeb? O wext mizafir bi, mizafir amên kî ti, ti nan dên mizafirî, ondan sonra ti mizafir, mi xatir mizafirî kote, xê xatir ay mizafirî ku bî kî mêrik, Alimo hedîs Resul Ekrem vano, vano melekêt Allay bu yo bereket têdir yên, melekêt Allay têdir yên zerre. Ê melekêt qey xatir ay meleketan van o xweyerê kî van gere haja pay vindir, heta o misafir şu qey xatir ay meleketan. Belê. Zana pey. Ama tabi o çaxan însan o qedr hurmet kerdî, şefqetî însan bive, hurmet bive, qîmet însan bive, degerlî însan zanayî ve, bilgilî ve, quwetî yin bive. Ondan sonra şala girete ve yo etya ra yo merdim etya ra 100 kîlo na pêro berd Tavz. 100 kîlo. Hey maşallah. He, 100 kîlo. He, etya ra darî. Însan o wext daha bi qewet. Bi qewet ve. He. Bi qewet ve. De yo mêrik şin Mûş, Mûş ra yê sual ano 12 lîtir, yên Gînc, Gîncê Sûnî kişte qela de. Kişte qela do, he. Eka kot bin aw. Kot bin aw. Eka da yo baraj viraşt. Gînc kot bin aw. Kot bin aw. Oca ra amo, oca yo ding, yo serding, ding kerri ve, kerri kan ana girdê vîya. Bawer bika kerra texmînê xo ra 50 kîlo nê, belkî 100 kîlo bi. Yanî mi dî ard çî. A kerra kên serî a suala, o mîyerik. 12 lîtir sual, 12 lîtir. O a kerra kên ço, qul kerde kên ço xo dir on Tavz. Ona Tavzê ma. O ta a kerra mi dî bi ding şarnên pê kerpet vêtê. A kerra mi ne quwetlî, însan güçlü bi, quwetlî bi. Belê, belê. Ondan sonra. Wext sual çita bîbî? Genim kerdîn de tede tonên. Ya, to, o arî, sualdar bî. Êrvatî arî. O ara, arî. O arî. Arî bi. He, arî ay maz bi. A kerra qey arî ardê? Nê, nê, ay qey dingî, ding kerpet. Ding kerpet a. Ha, ay kerpet. Kerpet. Semed ay ardê. Belê. Ondan sonra ê verîn zaf quwetlî bî, Allah quwet dav ci, güç dav ci. O tarafa jî o qedar. Peki, heyat xwu de zehmetîya hena ti zaf onta, hena ti vîra nîşya, ti zaf tesîrê îçî de mend. Taba ez ti ma rê qisê bikir. Îdarê heywanî ma xelesîya bi wesar bi aşma sivatî bî. Ma da pêro ma şî yew kûre ma gêrê wer, ma şî ma vor ret, hendek vor ma ret, ma cemed ret, cemed bi jew kerd zîyad ma cemed ret, ma bin de gum vet. Ma bin de gum vet, o rê gêlê rê zî, oca rê çend tenî amên, yên hêt ma be, bipûk oca rê gêrê şî. Oca rê ma ke xwu paşt, ma girot we pê şalak, ma rasanî narû, ma na pêro, ma ard. Dewa ma dûrî, hin qeyme, hin sericîyê, ma zaf ezîyet ênd, ma zehmet ênd, ma ard be kî. Ma dên ay heywan, ma kê de werdin dên heywan. Tabî îdare çin ya, o çancî însan feqîr bi. Wext verên id, eka ma va sifre nîyaro, texte nîyaro, di hîrê hêb wêr est. He, tabî. Yemek ma vac bi tirkî. Wext inqas çinê bi, wext niştîn ro, têna bêla yo wer têna bibên. Yo wer têna. Ya da ma vac arayî werdîn, bêla têna tontur bibên. Bêla tontur iz nîdîn. Tontur wext senîn ib? Piran tontur têna nên ro, piran xo şikide nên pa werdî. Tontur têna, başka çî çinê. Tontur têna. He, tontur têna bi. Yanî nêzika bo mêrik yew firaq ra ka, eger yew firaq yew ra nîwen, en hol awa, însan çar tenî ve panc tenî ve yew firaq ra biwerê, en holî awa. En buya bereke uca de. Yew firaq ra biwer. Yew firaq ra. Belê. Eka her kes yew firaq ra wen, yew keşke yew nêwen. Etya ra şe, etya ra pê ling aşma rojî ve, rojî ve, etya ra şe lejê pê ling şe. Belê. Etya ra pê ling de darînî ra. Şe uca bawer biko mi ra fatar îşê saetêk mendê. Ti tera licê çendêk ont? Zaf wext ont ti şî? Ela wela sêr sibê şi heta yo, yanî yo saetêk fatar mend eresa uca. Ha. Eresa uca. Yanî ma vat bêla 12 saet ti şî. Zaf. Zîyad. O eşe uca neyse uca de, hot roj uca ve medresek uca bi ve eşena medresa. Eşe xo gueşerî yo uca bi namê ci Mala Xeylî lev. O Şêx Zod da pêro, o sewda bivina, puyer bije bi gileyê bi, ondan sonra hot heb feqî jê. O ez şen, ser sibê şen, o rehet nişte ro, ma non werdî yew kueçik ma pê sirayna, mi werdî, ti werdî, ê werdî, sirayna ma werdî. Allah Allah. Pê yo zîyade yew nêwerdî, yew kueçik. Yew kueçik ma pê yemek werdî. Hot roj ez uca vîya. Ondan sonra o ma derbêrê ma mend, ma zehmet ez dî, ma rehetî ez dî. Ti va ma kueçik dê yobînon yo çik o mi vîr. Tekana va yo çik. Ma hena cêkit ronişteyî, yo hevalêk va wext hena zaf taba çinî bi ma buer, pêwer zaf çinî bi ma buer. Va ma nişt ro ma arayî kên. Belê. Va ez a, va birê min ê, hena va ma 12ên ma xwu nişt ro. Belê. Va ma nişt ro, va ma arayî wên, va sifrê ma, textê ma ser iz, va ma von dims. Ha. Têk iz von aqît. Aqît. Tasêk iz tontur. Ha. Tasêk aqît, tasêk tontur. Ha. Va sifr textê ma de bi. Va birê mi vatîn, şima gere 10 pironon tontur buêr, pironêk aqît buêr. Aqît buêr. Vatîn çira? Vatîn çunkî çinbîyayîş ib. Çinbîyayîş. Yanî aqît pê peron omên guretiş. Ê tontur, ma vac heywona omên, heywona ti şit guretin pê viraştîn. O qeyd çinbîyayîş ib yanî. Ama şikir zaf ib, mi gore yanî wext verîn id şikir tenê zîyede. Yanî eka çî zêdîyo ama şikir bîyo tay. Mi rê hena yen, şima rê senîn a? Andek nîmet Allah do, yo nîyevon ya Rabbî şikir ti en dama, ti do ma, ma vêr, mena vêşanî kerde xo vîre. Hena nîye kerde, o qedere nîye bi xafil, pîyor xafilî, çî pî ke xo vîre, nîzan von qey ma an qedere. Ma an qedere nîye, ma feqîrî vî, çik çîne ma buere. Ma şî ma şen cew, ma rametê ma o cew ardê. Ma kê de serra, ma hena kê de werde, ma kê de serê toq terênên, ma tanên, ma xo rê werdî. Eno yo qitlix niştê vîrû tava çin. Şima cew tonên, kerdin ardon? Ma kerdin ardon, ma werdî. Ha. Zana pê. Ma hena o xizir. Eka baka bolixîya her şîr est û çarşî de, etiye kî tira çinî çarşî de est. Yanî perê ti bivîye heme çî est. Heme çî. Îş perû. Aynen, aynen o tira. Peki Hacî, qisê min o peyîn eno, eka gêncon ir qisê to peyîn çit o, şîrêt ti çit o gêncon ir? Gêncon ir? He. Ti wazên koncî şîreton înir vaj? Walla gênc gereka xebera dadî bavî xo bikêrîye, zerrê yewî xo ra nîyeverdîye, efendim, nimaj bikêrîye, rueje bigêrîye. Homa û pêxember ti ra razî. Ma wext ti guret. Zaf teşekkür keno. Allah razî. Allah razî. Belê, êr iz in programa îtya qedîya, Homa Hecî ra razî, bimonên weşî de.